The other baby mamas have sent condolence message to Davido, except Sophia, who has yet to send any condolence message to Davido. Online in-law don begin dey drag Davido first baby mama Sophia Momodu again like I better pass my neighbor. Sake of say dem talk say she no send condolence message to Davido and Chioma as she return back to social media less than 2 weeks when Ifeanyi be RIP. Another blogger wey dem dey call Cutie Ju don come drop another one for us again. We tell us say since yesterday when we dey hear say social media dey shake say Davido and Chioma don secretly tie the knot, say there is nothing like that. If something like that happen, dem go still let us know. Hey, hey. My correct, correct people, before I go dey drop this gist for una one by one, make I throway salute for una first. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, I beg, make you not forget to subscribe and click the notification bell at the end of this video, so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people. Na two area na we wan touch for this gist today. You don already hear the title of this gist and you don know wetin we wan talk for here. So in case you be person wey be like say you no dey like all these kind gist when dem dey do tatafo when e concern Nigeria celebrity, because na gossip na we dey gossip here. Yes, my correct, correct people, some online in-laws dem don dey drag Sophia Momodu like I better pass my neighbor. No be small thing o. Since yesterday, abi day before yesterday, when she come finally come back to social media. Una know say since when Ifeanyi be RIP, e be come be like say she pause, she no dey post again. Even the one wey she post the day when the news just happen, she struggle to make sure say she comot am for her story. Since that day, we no hear anything from her, and we no even hear from the other baby mamas. And last last, we come dey hear some kind gist for town say Sophia Momodu and the uncle wey dem dey call Dele Momodu say dem pay condolence visit to the Adeleke's family, which is not true. Dem talk say Sophia Momodu and the uncle na dem pay condolence visit to the Adeleke's family, and dem no welcome dem, dem no entertain dem, because some online in-law don talk say na Sophia Momodu, abi na Sophia Momodu and her family, na dem kpai Ifeanyi. Yes, my correct, correct people, to the extent sef, we come dey hear say dem talk say dem even pursue dem comot for the compound, dem no let dem enter at all, at all. Later, later, now I come drop that video for una. I come even drop the video wey una see am say Dele Momodu and Davido's uncle, dem dey even dey chat, you know, the way dem dey even dey talk, e no even be like say something really happen like that. Different from wetin online in-laws dem dey speculate. You know, sometimes I dey tell una say the hatred, that is the bad belle, is too much. People will just pem some things. Dem know say this na wetin una like, because dem don plant that bad belle for una belle sotey una no dey think anything again. Most of una o, no be all of them o. Some of them get sense. This one no be matter of say this one na Sophia fans, this one na Chivido fans. No be all Chivido fans, no be dem get bad belle. No be all Sophia fans, no be dem get bad belle. Because why I talk say no be all Chivido fans, no be dem get bad belle, dey wish bad for another person. I remember the day when this news come out, when one woman, one Ayamataga woman come out, come dey take him mouth, dey chop ground, wetin he no know. Dey accuse person for wetin he no know, wetin him eye no reach. He just talk am live and direct say na Sophia Momodu, na him kpai Ifeanyi. I remember there are plenty, plenty Chivido fans dey when dem dey talk say, "No, we love Chioma, we be Chioma fans, but this one wey this woman talk, we no support am." Why some, when e be say, yes, na wetin dem dey wan talk before, na wetin dem don dey conceive for inside their belle, dem no get the opportunity to take bring am come out. Dem just take the opportunity, grab that talk when that woman talk, dem talk say, yes, na him do am, without say dem no even get evidence. And these people wey dey talk am, na if dem bring dem come and say, make dem come talk am live and direct, no be say make dem dey talk for back of keyboard, fear no go let dem come out. So my correct people, that na the reason why make me I dey tell una say, no be everybody, depends on your mindset or depends on how you mature reach. This one no because say na fans, no be fans. And since when this Chioma and Davido matter start, this their pikin, everybody suppose dey take am easy with them. Why? Because if una see most of the things wey we dey do, most of the gist wey we dey drop lately, we dey take am easy with them because we know say it's na delicate time for them. You know, we know say Chioma say e dey very, very delicate for am. But e no get as you go talk am reach. Those one wey be like say dem don already plant bad belle for inside their belle. Na so dem take born them, and na so dem go take old. So there is no need to dey waste time for people like that. Yes, my correct, correct people. So Just to make the bad belle dey grow, some of them come talk say, I don't know where the news for speculate. I think I see am for some place. Some of them even come dey drop am for my comment section. They talk say Sophia Momodu and the uncle go there, Davido compound, they pursue them comot, they no even let them enter. As I drop that video now, some people come see and say e different from wetin people dey speculate, you know. So right now, my correct people, Sophia Momodu come come out after 2 weeks when this thing don happen now. E don be 2 weeks since 2 weeks ago na im Ifeanyi be RIP. We still continue dey pray for am, little angel. May God put am for better place. God go put am for better place because im mind pure, na small pikin, na innocent pikin. E no get anything wey e don do, any bad thing wey e don do for this life. God go continue dey protect am anywhere wey e dey. So make we still keep on dey pray for am. So my correct correct people, as Sophia Momodu come come out now, e come post this e first post since 2 weeks when this thing happen. She come post am for her story. She come talk say, "Peace belong to me, joy belong to me, freedom is my inheritance because I am a child of God." Some online law say, "Laye, laye o." Why she go post that kind thing this time? Say peace and joy and all these things wey e write, say e belong to am. Say e suppose dey post am. If was dey write other things, say she be winch. I no know whether na that one dem want make she come write o. They say she no get right to post. She no get right to come online because they are still in mourning state. Davido and Chioma, they are still in mourning state. Say e no suppose come online. That is after everything wey people don call am, they don accuse am, they don tell am different different things. So I just dey think say maybe dem be dey think say as they don tell am all those things, all the drag wey dem don drag am, all the things wey dem don tell am, dem no expect say she go fit survive, and dem think say she go don kpai. Na im make the thing surprising the way she take come out, because e go hard for human being to take bear all the thing wey Sophia Momodu don bear online because of this online in-laws, or I no know how I go talk am, you know. Anyway, sha, so dem talk say it's too early for her to come online. She no suppose to come post anything at all, at all. E suppose pay respect to Davido and Chioma. They still dey mourning state. After she post am finish, na so she still post another one because of wetin people don tell her, wetin people don do. I believe say na im make am post this one. She come talk say everyone really fighting their own battle. I pray God help me to be more patient and empathetic with everyone around me. Life is not easy. So before e post that kind post, that means say she herself, she dey go through her own thing. Everybody get their own secret battle. Nobody know wetin she herself dey go through. If na only this online dragging and wetin people don talk, they don accuse am for everything. Sometimes I dey give Sophia Momodu hand o. She be strong lady, she be iron lady, because no be everybody go fit take wetin she don take online. Na wetin they call online dragging. Yes, my correct correct people. Some online in-law say the thing too dey early. She for still get patience small, at least 1 year though, to for am to come dey post, you know, come dey do all those things. And when she still post this thing, she still post some things wey be like say she dey do advert for this perfume. You know say she get, na ambassador, abi brand ambassador for this perfume wey they call Kilian, something like that. When she dey advertise for. So these na the things wey she dey do before this news broke out. So she come suspend everything. Now she don resume her work. Online in-law say laye laye, she no get right. Say indirectly she dey happy say Ifeanyi don be RIP. I no know why they dey drag this innocent pikin dey enter all this their bad belle. All this thing wey all these people dey do when they dey talk, I no sure Chioma no send them. The state wey Chioma dey now, Chioma just need peace of mind. And moreover, the family don talk am say for now, nobody go even see her online again because she still need time to regain her mental health. Online in-laws, they no even care about that one. Na who go win, who no go win, and dem still dey after. It's a pity, sha. Anyway, my correct correct, na so online in-laws dey drag am. But before I go shook mouth for there, how online in-laws, some of them take react for the matter, make I first bounce to the other side, wey be say, una know say Oba, which is Gist Lover, e carry some gist come yesterday. Na Oba na e carry am come, na e come broke the news. Na e talk say Davido and Chioma say they don marry secretly, say they no want make anybody know. They do the thing sharp sharp. E even talk say na Davido papa house na dem for do the thing, and e give some circumstance wey make dem do the something because of Ifeanyi. Na so e take talk all the whole thing. But the koko wey dey for that gist wey me I see for there, na just another way to take drag Sophia Momodu, because when Gist Lover wan end that talk, e still add Sophia Momodu join am out of the whole baby mamas. Now I come talk say, ah, na so Sophia Momodu dey sweet these people for mouth. According to am, e talk say all the other baby mamas say dem send condolence message to Davido and Chioma, which we no know. Na mouth e take talk all of them. But na only Sophia Momodu na e no send condolence message. Just the same way when they first take talk am that time say Sophia Momodu dey take market, you know, e dey do three in one, everything. Na just write up. This one na still write up, you know, dem just talk am. So because dem know say people dey wey be say they are ready to grab the gist like that, whether na write up, whether evidence dey or no evidence, e no dey. So my correct correct people, so now another ogbonge blogger wey dem dey call Kitty Jew, that one don talk say laye laye, there is nothing like that. Say all these things wey we dey hear, say all of them na rumor. Make una no forget say na Kitty Jew na him first come tell us say Davido and Chioma don come back when he do Ask Me Any Question. I remember, na him first come tell us say dem don come back. And since that time wey be like say dem don come back, Kitty Jew dey carry the gist, e dey carry am back and front, you know. The latest update na him dey tell us, you know. Even all those videos wey dem come dey do before this thing come happen, na Kitty Jew na him dey tell us all of them. Right now, now Gist Lover don come now. Two of them be like say dem don knack their head together. Gist Lover now dey talk say marriage dey and na confirm. Say this one wey dem talk na confirm. And say the reason wey dem do am, because if dem no do that marriage like that, the situation wey dem take do that marriage, say dem no go fit put Ifeanyi for ground. And una no forget say Davido don already promise Chioma marriage already. Dem don already schedule am say na 2023 na dem go do am. Although e come be like say na so things come take end up because of some circumstance wey e surround the whole thing. So many people come dey wonder say this pikin just kpai, never even reach 2 weeks. So na marriage dem come dey do now. So instead of say to dey send dem condolence message, na congratulation message people go come dey send dem. This something get as e be. And apart from that one, dem say some circumstance wey e surround the something, say Chioma room, only a room burn for inside the Banana Mansion mysteriously. I think some days before this pikin come be RIP. And the next thing na pikin kpai, wey be say the mama sef never even get power take stand or take regain himself. Na to dey celebrate, to dey talk say congratulations, dey happy, you know, dey do chest, dey take, dey carry drink, you know. People talk, some people talk say e no gel. While some online love say yes, dem gel o, say no matter what, if dem no do am like this, dem no go do am lie lie to lie. Some of them talk say na the opportunity na dem take do this thing. So at least finally, finally, Chioma don carry the Adeleke crown. But Kitty Jew now dey tell us say there is nothing like that. E say people dey disturb am for e DM. Dem dey talk say Davido and Chioma, dem don be husband and wife. Chioma don become Mrs. Adeleke. Make I drop am for una, una dey see the writer. E come say Davido has not paid Chi's bride price yet. When he does, we all will know. For now, they are just in the mood of praying for their little champion. Allow them space to breathe. You all need to calm down with this mounting pressure on them. Yes, I think say this thing happen, people sef dem go lose the pressure small. At least make dem still give these people some respect and breathing space. No, na since when Ifeanyi even kpai sef, na online love dey pressurize them pass. Davido, oya, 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 quickly do the marriage, do the marriage. E be like say Davido don already promise am say e go marry am. So wetin make una dey fear? Wetin make una dey feel say if e no do am sharp sharp now like this, say Davido fit come change im mind? So I know, and then as e write am finish, e come talk say, where did you all hear that two same people had a celebration in less than a week after losing their son? I say, where is it done? Less than 2 weeks when people be like say dem just lose their pikin, dem go dey celebrate. I never hear before, my people. I no know. People wey be say dem talk say maybe dem don see am before, their eye don reach am, but me, I never hear before. This one the first in history say person go dey mourn, e go dey celebrate inside. So e come still write another one again. E come talk say people still dey disturb am. Dem dey tell am say make him wey be Cutie, make e confirm am, make e confirm am, because since na him carry the gist come, Davido and Chioma don come back, na him dey give us the latest update. So na only him go fit confirm am. So e come still talk say, biko, make una calm down with the pressure. When we do all the necessary on our ìyàwó, I go personally dash everybody free chill month on this app. For now, make una calm down. So una don see am by una sef now. After e write am finish, e come say, hey God, this app, eh, make una allow person finish mourning first. At least we no dey do party in time of mourning. Like, seriously, less than a week going by, all the DMs una dey send. So e dey talk say less than a week, it is not done. Who go dey celebrate? That is the only pikin wey e get. I no know sha o. For me, I no know wetin una think, because if I talk am the way wey I think now, una go change am. So online love wey be like say dem dey desperate, dem go talk say na bad belle. Is it possible for somebody to dey celebrate inside where e dey mourn? Even though say na your papa wey be say e don old, na your mama wey e don old sef, na even be say e kpai sef, dem no go just dey do celebration inside immediately, less than 2 weeks. Not to talk of small pikin, small pikin, and na the only pikin wey she get. So my people, I no know how una see am, how una think am. Make una sef just still talk am. Whether una believe say this thing, who we go come believe for inside, I no know. Whether na Oba we go believe o, whether na Cutie we go come believe o. Cutie say there is nothing like that. Say if the thing don come, e go still let us know. While Oba say na 100% confirm. So na una sef go talk am for the comment section. How una see am, how una think am, wetin una think, wetin una believe. Yes, For the Sophia Momodu, because of wetin im post, wey online in-law talk say she no get right to post, say it is too early. She supposed to still dey in mourning state. Some of them even talk say she even dress the way she take fine sef, the way she take make up, she no suppose, you know. Person wey dey mourn, e no suppose be like that. Make I read some of the reactions for now. Make I round up this video. So somebody come talk say, anyway, sha, you know say people wey dey be like say they really dey aggressive like that. Now most of them dey use them fake account. He come talk say, I don't want to believe that Sophia didn't send her condolence to Davido and Chioma, cause truly she didn't. Then that is the height of witchy witchy. The truth shall prevail, cause I find it hard to believe that she did not. Then another one come still talk say, how do you know it's money with them? Can't you see how happy she is now? Another one come talk say, and you don start again. That was how you and Chioma fans wish Sophia all kinds of evil. Immediately Davido and Chioma came back together, how she will go into depression, wet her pillow with tears, or kpai herself at the end. Look at what happened. Don't think you are doing Chioma good for attacking Sophia. Don't fight who is not fighting you, because whatever that is protecting them is not sleeping. I come in peace. Another one come talk say, the person which son kpai got married 6 days after, but Sophia shouldn't post 2 weeks after. Una no just get sense at all. Another one come talk say, she is wearing pink. She is not mourning. She is probably happy this happened. Another one come still talk say, whoever is behind this blogger is very, very sick. Honestly, dragging this lady at this moment of sadness is height of it. You are the witch here. I love Chioma and Davido. Does not mean I hate Sophia or wish her evil. But this period, honestly, this your post is useless. So after he talk am finish, you know say I first tell una say no be all Chivido fans, no be them get bad belle like that. You know, some of them, they dey talk reality. Another one come still talk say the whole world has moved on. People are even going back to parties. Sophia left social media for more than a week after Ifeanyi kpai. But because she posted, yeye people don't want her to post. Leave Sophia alone. It is not like Chioma was also good to her. So rest. They were never friends and have never met. So my correct correct people, una see how some online in-laws dem take react for this matter. I don't know how una see and how una think. And do you think that it is too early for Sophia Momodu to return back to social media less than 2 weeks when Ifeanyi be RIP? Make una no forget say na there she dey hustle, dey look for her daily bread. This her brand ambassador wey dey sell perfume, dey do advert for them for. If e be say she just stay off totally like that, don't you think that they go withdraw am for im hand, carry the contract give another person? I don't know how una see and how una think am o, because the way wey online in-laws dey carry this matter, they dey carry am personally. And make una no forget say Chief Cubana Priest, Davido bestie, that one don move on right from the day when even Ifeanyi be RIP. E dey post back and front, e dey dance for im club, dey sell drink, e dey travel, dey do normal thing. Even they even celebrate their party, their birthday party with Pastor Toby recently. So why they talk say make una no dey just dey carry these people matter, una dey knack their head together, because dem be like politicians. Dem fit dey show us some things for social media, maybe for ground, dem dey agree, not the way we think am, because people be think say Sophia Momodu and im uncle, dem no fit enter the compound the way dem be take talk am. But una see am now say the uncle enter the compound. Even this last video now wey be say Cubana Chief Priest post when dem take go UK go celebrate with this pastor, una go see Sophia Momodu uncle for there, dem dey call Dele Momodu. E dey there, dey celebrate with them for inside the church. So una go see am say no be the one una dey take am personal for social media, the one una just carry the matter for head. These people, it could be say for ground, say everything different. Sophia Momodu don send condolence message. How do we know if she no post am? Make una no forget say this pikin wey we dey talk so, na see Sophia Momodu pikin brother na e be. They be brothers and sisters. E no get as e go be. E no get as una go fight reach for social media. They be brothers and sisters before this thing come happen, and it is very sad. Do you think that Imade go dey happy say im brother wey im go dey meet for im papa house, dem go gather go meet for there go play, e no see am again? Do you think e go easy for im mama to break the news to am say your brother, you no go see am again, lie lie to lie? So my correct people, make una take this thing easy. Make una try dey make some people, some of una, no be all of una. Those of una wey be say una comment na only to come insult person, na to control people, una no dey contribute to the topic. I dey wait for una. If I see any comment wey be like say e no stand well, e no follow road, I go delete am comot, or automatically YouTube go delete am comot, because this place, it is not entertained to dey troll people or dey boo people. Na wetin relate to attack the topic, you know. Na wetin relate to the topic, no be to come here to dey curse people, dey swear. If you no see your comment, you go know say e no stand with two leg, na one leg e take stand. I go kick am comot. I go kick am comot. So I go leave una for here today. I go see una very soon for my next video. No forget to subscribe and click the notification bell if today na your first time wey you dey come across my channel and you like my video. And those of una wey be my returning subscribers and viewers wey dey help me watch my video, God go continue to bless una for me, yafu yafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. Davido getting married to Chioma. I think it was on the November 6th, which was like days after their son died. Well, whatever it may be, the reason may be, people have different reason why they married. I don't care. They married, they married. Congratulations to Mr. and Mrs. Adeleke. Now, there's other side to the post where they mention Sophia, and according to Gistlover, the other baby mamas have sent condolence message to Davido, except Sophia, who has yet to send any condolence message to Davido. Now, on this one, I applaud Sophia. Sophia, I applaud you for knowing your boundaries. I applaud you for understanding the situation and staying clear from the Adeleke's family. Because no matter what you do, they will drag you. The best thing is for you to stay away and stay clear. Now, you people need to understand that Sophia is also a human being and she's going through her own issues right now. She's fighting her own battles right now, all by herself. Because you guys don't think she has feelings too. Remember, she had a relationship with Davido. Davido has decided Chioma is the woman he's going with. And she, Sophia, has been minding her business. And I like the fact that she may not be happy about the situation, but she is minding her business. And people need to leave her alone because she has stayed clear from them. The hate being generated for Sophia, I don't get it. Why she's being hated and the hate that people are generating for this woman have no, there's no reason for this hate. Now, this is my advice to Sophia. Let me tell you something, Sophia. Not every disappointment in life should be seen as disappointment. Some disappointment are a huge blessing. They are blessings in disguise. You may not see it right now, but you will see it in future. You don't know what God has planned for you. If you believe in God and you are a good-hearted person, just stay clear and watch how God work things out beautifully for you. It may not come as fast as you want, but watch. And watch how things goes in your way. Stay away from the Adeleke's family. Stay away from Davido. Stay away from that whole clan. Leave them alone.